Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya yang pastinya yang selalu standby di Satu Adam. Sekarang saya sedang berada di area Pelabuhan Banggai Laut, tepatnya di Sulawesi Tengah. Kali ini saya akan berangkat dari Pelabuhan Banggai Laut ini menuju Pelabuhan Kota Raha di Sulawesi Tenggara, yaitu menaiki kapal KM Theodora II. Yang masih ada Tuhan harus segera naik ke kapal karena kadang siap
Kapal